DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 8 minutos pasado alas 5. Marahay na hapon po sa Indogabos. Sa pangalan ni News Director Edwin Peralta, ako po si Francia Mae Borras. Kaiban mga report hali dyan sa luwas kan Megaforce Patrol. Sa detalyas kan mga Bareta, piga-aram na kan Department of Energy o DOE ang posibleng pananabotahe asin pigkukonsiderar ang pagsumitir nin kaso kontra sa mga operator kan power plants. Ini kasunod kan tulong magkakasunod na aldaw na Luzon Grid pinapairaram sa red alert bunga kan outages kana nagkapirang power plants na nagdara nin rotational brownouts. Sigun kay Energy Secretary Alfonso Cusi, naghagad na nasindanin tabang sa Energy Regulatory Commission o ERC as in Philippine Competition Commission para si iripon ang posibleng sabotahe. Mantang dai natatapos ang investigasyon, dai panindasabot kung ano talaga ang nangyari. Sinabi man ni Energy Undersecretary Felix William Fuentebella, pigko-konsiderar nindan ang pagsaangat nin kaso kontra sa mga planta kan kuryenteng nagbayular sa pulisya kan ahensya na nagbabawal sa inda na magkondukta rin preventive maintenance sa bulan nin Abril, Mayo, asin Hunyo kung saan halangkaw ang demanda sa kuryente dahil sa mainit na panahon. Sa dagdag na impormasyon, nasa linya si Ate Ange Calero. Ate Ange, please come in. Kinumpirma ni Alcalde Nobel Rosal ngunit na pagkahapon na waloan na i-record o naitala na panibagong kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Enot kaniya sa 26 anyos na babayi gikan sa barangay Orosait sa sinundan ini kan sa 20 anyos na lalaki residente man kan barangay 30 Pigkale asin konsideradong estudyante. Nagsunod man digdian sa 33 anyos na babayi gikan sa barangay 2 EMs Barrio South mantang ang saro man na nairehistro saro man na babayi na 29 anyos ang nairehistro sa Rizal na sarong konsiderado man na hospital marketer. Katakod kini ipinagunambitan pa kan alkalde na saro pang residente kan barangay Rizal partikular na ang sarong 51 anyos na babayi na nagpositibo man sa nasambitan ng helang na saro man ining healthcare frontliner. Sinabi pa ni Alcalde Rosal na sarong 70 anyos na lalaki gikan sa barangay 3 EMs Barrio na sarong konsultant ang nagpositibo man sa nasambitan ng helang. Katakod kini pinagunabitan pa kan alkalde na sarong man na casual employee kan LGU Legazpi ang nagpositibo sarong 55 anyos na babayi gikan sa barangay 15 Elawon asin 51 anyos na lalaki gikan man sa barangay 19 Kabangan, Legazpi City. Sa ngunya napadagos na naglalakaw ang kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi, padagos ang pangapodan kan LGU Legazpi asin man kan lokal na COVID-19 task force sa pangingenot ni Alcalde Rosal sa lambang mga Legazpeño sin man ang nagbibisita sa syudad kan Legazpi na padagos sa tubon ang magkakanigong health protocols. Dagdag na Bareta, ang Sigolero, DZGB. Mientras tanto, maigot na kinundinar ni Oriental Mindoro 2nd District Congressman Alfonso Umali Jr. ang pigsasabing questionable asin maanumali ang pagkondukta nin public biddings kan Philippine Ports Authority o PPA sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Umali na kinabibilangan ang bidding kan 8 pier kung saan kaibahan ang Puerto Princesa, Ormoc, Tabaco, Legazpi at Calapan Ports asin tulong iba pa. Nangapodan man si Umali sa Kamara na magkondukta pa nin hararom na investigasyon para mapanimbagan may mga kinaaraman sa bidding na kinaimbweltuhan ka nagkapirang opisyal kan PPA. Sa ngunyan, sosoga sa House Resolution 1822, partikular na sinugo kan House Committee on Good Government and Public Accountability asin Committee on Transportation sa pagkondukta ng joint inquiry in aid of legislation.
Pigrekomendar man kan resolusyon kay Department of Transportation Secretary Arthur Tugade na suspenderon asin ipag-oktaba ang mga public bidding na pigigibo kan PPA asin General Manager na si Attorney J. Santiago sagkod sa matapos ang investigasyon. Kaibahanan Pilipinas sa mga nasyon sa Asia na makikinabang sa 7 million doses gikan sa primerong tranche kan COVID-19 vaccines na donasyon kan Estados Unidos. Napag-araman na plano kan US na magdonar nin 80 milyon na vaccine doses sa manibaybang parte kan kinaban sa katapusan kan Hunyo. Base sa fact sheet gikan sa White House, enot na iluluwas iyo na 25 milyon doses asin 19 milyon kaini ipapaagi sa COVAX facility. Ang COVAX mataunin 7 milyon doses sa mga minasunod na nasyon sa Asia: Philippines, India, Nepal, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, Afghanistan, Maldives, Malaysia, Vietnam, Indonesia, Thailand, Laos, Papua New Guinea, Taiwan asin Pacific Islands. Matauan COVAX nin 6 milyon doses sa South asin Central America asin 5 milyon doses sa Africa. Ang matatadang 6 milyon doses gikan sa first tranche direktang itatao kan US sa regional priorities asin na partner recipients asin mga lugar kun sa inagkakaigwanin surge kay banan West Bank asin Gaza. Gigibuhon sa Philippine General Hospital o PGH ang first phase kan pag-aadal para sa real-world effectiveness kan COVID-19 vaccines. Sigon kay Dr. Regina Barba, pamayo kan Infectious Control Unit kan PGH, sakop sa pag-aadal ang manibaybang vaccine brands. Igwang tulong phase ang pag-aadal, ang enot na phase may kinaaraman sa healthcare workers. Magkakaigwanin duwang surveillance systems para sa antibody testing as in real world kung magkakahelang sindanin COVID-19 o dai. Dagdag pa ni Dr. Barba na target kan PGH ang nasa 20,000 na individual para sa pag-aadal. Aaramon ninda sa pag-aadal ang epekto kan maniba-ibang brand nin bakuna. Para sa healthcare workers, aadalan man ang epekto kan mga bakuna para sa mga senior citizens, persons with comorbidities as in essential workers. Ang local communities naman ang isasalang sa second phase kan pag-aadal asin ang final phase para sa gabos na rehiyon sa nasyon. Pwedeng magpo ng real-world study sa masunod na 2 bulan. Daing nairehistrong paghiro sa inflation o pag-itaas kan presyo nin mga produkto asin serbisyo sa nasyon kan Mayo ngunya na taon kumpara sa nakalihis na bulan. Sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA, nairehistro sa 4.5% ang inflation kan Mayo, kapareho kan nairehistro kan bulan nin Abril asin Marso. Mas makaskas man ini kaysa sa 2.1% na nairehistrong inflation rate kan Mayo kan nakaaging taon. Kinontra kan Malacanang ang alegasyon na desperadong pagbalo kan administrasyon ang pagbubusol kan charter change o chacha para mamantinir sa poder si President Rodrigo Duterte. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, daing kinaaraman ng presidente sa pagligid kan chacha sa Kongreso dahil ini jurisdiksyon kan kongresista. Sinabi niyang daing rekomendasyon o plano na palawigon ang termino kan presidente asin ang mga kritiko sa naa nag-iisip kaini. Tinawan pa nin doon ni Roque na ang publiko ang madesisyon kung naaprobaran ang mga pigbubusol na amyenda sa konstitusyon dahil maagi ini sa plebisito tanganing makuha ang opinyon kan publiko.
Iba pang detalyes kan mga Bareta pagkatapos na kan mga patalastas. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo protect. Choose Nido 3 Plus. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh! Sobra kabikoy pakno! Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Sa iba pang detalyes kan mga Bareta, piglinaw kan Malacanang na dai paminaabot si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa puntong nakapagdesisyon na siya manungod sa potensyal na pagkandidato niya sa pagkapresidente sa 2022 elections. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, dakol pa man giraray na tawo ang nagbubusol kay Mayor Sara, alagad wara pa siyang anunsyo manungod sa iyang mga plano sa politika sa masunod na taon. Dagdag pa ni Roque, nahabo man ni President Rodrigo Duterte na magkandidatoan sa iyang aki sa pagkapresidente dahil sa ini nga thankless job. Magigiramdoman na ibinulgar ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda na kumbinsido siyang makandidato si Mayor Duterte sa masunod na taon. Aminado ang Commission on Elections o COMELEC na wara sindang poder na lapagon ang mga violators sa masunod na eleksyon.
Ini dahil wala pang naipapasar na lay ang Kongreso para tawan ni tingo o pangil ang poll body sa enforcement. Sigun kay COMELEC spokesperson James Jimenez na importante nga may lay para matawanin otoridad ang poll body na matapos na ang problema sa premature campaigning. Dagdag pa ni Jimenez na ang mga bill laban sa premature campaigning da inaging prioridad kan duang sangakan Kongreso. Sirarom kan presenteng regulasyon ang COMELEC warang police power para mapagolan ang mga potensyal na kandidato na atab mga kampanya. Tinawanin doon ni House Committee on Health Chairman as in Quezon Representative Angelina Helen Tan na dapat matawanan health services kan mga local government unit o LGU nin 15% gikan sa indang Internal Revenue Allotment IRA. Ang pangapodan kan kongresista dahilan maninika ng pag-aprobar kan House Committee on Local Government sa watered down version kan propostong lay kung saan ibinaba sa 10% kan IRA ang alokasyon para sa health services dahil sa dakol na stakeholders as in miyembro kan komite ang kontra sa 15% na alokasyon. Pero sa sponsorship ni Tan sa bill, ipaglaban kay ni na dapat mababa sa 15% kan IRA ang alokasyon para sa health care services kan mga lokal na gobyerno. Importante hon ngunyan kan serbisyo nga pangsalud lalo na tanahang pangpamangiraray ang nasyon sa patakot kan COVID-19 pandemic. Sirarom kan House Bill 9204 o Local Government Code o LGC of 1991 para maitawan ang lokasyon na 15% kan IRA para sa health services sa gabos na LGU sa nasyon. Dahil man kan Mandanas Garcia ruling, piglala o manamalang kawan IRA kan mga LGU sa masunod na taon dahil sa unjust share para sa mga lokal na gobyerno yon bako sa namagahali sa national, international o internal revenue taxes kundi sa gabos ng kana national taxes kaibahan digdian customs duties asin iba pa. Si Archbishop Adolfo Tito Iliana ang bagong apostolic nuncio sa Israel asin Cyprus matapos siyang pilio na kasuhapon ni Pope Francis. Apara digdi ang Filipinong arsobispo man ang apostolic delegate sa Jerusalem asin Palestine. Enot kay ni si Iliana iyon apostolic nuncio sa Australia poon pang 2015 asin sinalidahan niya sa iyang bagong posisyon si Archbishop Leopoldo Girelli na pigdestino man sa India kan Marso. Ang 73 anyos na arsobispo tubong Naga City asin inorden sa Archdiocese of Cáceres kan Marso 1972. Nagpon siyang manirbihan bilang apostolic nuncio kan Disyembre 2001 kan idestino siya ni St. Paul II sa Papua New Guinea asin kasunod kay ini ginibo na siyang obispo sa St. Peter's Basilica sa Rome kan Enero 2002. Nag-apelaran Coordinating Council of Private Educational Associations o COCOPEA sa Bureau of Internal Revenue o BIR matapos kaining patawan o patawan in 25% buwis ang mga pribadong eskwelahan sa nasyon. Sinabi ni COCOPEA Managing Director Attorney Joseph Noel Estrada na sinabi kaini na nagdaranin pagkatakot sa dakol na paratukdo asin empleyado hali sa pribadong eskwelahan ang BIR Revenue Regulation No. 5-2021 o RR 5-2021. Sa tahokan pandemyang kinakaatubang kanasyon asin kadefisila na namamatean kan mga eskwelahan dahil sa implementasyon kan K-12 curriculum, iyon nag-atang panin magabat na pasanon sa mga pribadong eskwelahan. Ipinagpatanid man ni Estrada ang posibleng kawaranin trabaho kan kadakol na gobyerno asin para tukdo gikan sa mga pribadong eskwelahan asin ang posibleng pagsarado sa mga ini.
Yan po ang mga detalyes kan Bareta ngunyan para sa aga digdi sa radyo DZGB. Sa pangaran po ni News Director Edwin Peralta, ako po si Francia Mae Borras, nagsasabi ng mabalos po sa indong pag-antabay. Mag-spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real, Real, Real.